Icône H, sous-titré Hélène de Troie, qui paraît aux éditions On Lit, est un récit de fiction qui gravite autour du personnage d'une certaine Hélène qui, en proie à une envie d'évasion et à un certain désarroi psychique, s'identifie à Hélène de Troie, la plus belle femme du monde. Alors on peut lire ce roman sous le prisme d'une réécriture ou d'une continuation du cycle troyen au XXIe siècle, mais on peut également le prendre comme une odyssée d'une jeune femme qui accomplirait comme l'équivalent d'une balade photographique réalisée par Nan Golding. Donc sur fond d'un univers de pulsion, d'un univers de passion échevelée, et également d'une quête paternelle éperdue. Et David Lynch, quand il parlait donc de sa volonté de consacrer un film à Twin Peaks aux côtés du feuilleton, parlait du fait qu'il était tombé amoureux littéralement de Laura Palmer. Et je pense que ça arrive assez rarement chez les romanciers, du moins chez moi, mais véritablement je suis tombée amoureuse du personnage d'Hélène de Troie. Alors je vais en lire deux brefs passages. Hélène, simulacre.com. Mensonge, le mythe de mes origines qu'on m'a biberonné quand j'étais enfant. Bobard, mon père, changé en cygne pour copuler avec ma mère. Blabla, ma génitrice ovipare, moi, née d'un œuf. Je m'appelle Hélène, hélènesimulacre.com. Mon histoire sent la pluie du Péloponnèse, l'Asie mineure, la mort en conserve, la vie en surgelé. Au moins bon de ma forme, je pratique mon existence sur des colonnes. Le reste du temps, je milkshake les siècles, les continents, superposant avec brio ma vie et celle de la belle Hélène. Moi, Hélène, la poupée somnambule, je suis née pour déclencher la guerre. Baptisée Hélène, j'ai très tôt débaptisé mon entourage, appelant ma mère Léda, mes frères Castor et Pollux, ma sœur Clytemnestre. Dès la maternelle, j'avalais en panade les péplums sur la guerre de Troie. Précoce, je peaufine depuis l'âge de mes 4 ans mon odyssée, ma légende achéenne. Tout débuta le jour où ma mère me mit en garde. Fais attention Hélène, les reines de beauté qui affolent l'essence des hommes, qui sèment incendie, suicide, pillage sur leur passage, finissent étouffés dans leur bain et puis pendus. Un destin pareil, taillé à ma démesure, je jurais de m'appliquer à en être l'élève modèle. Ma naissance est frelatée, date de péremption expirée, mais mon nom saute de siècle en siècle. Sous bien des aspects, mon époque m'ennuie à mourir et ma venue au monde me donne la nausée. C'est pourquoi, sur l'une et l'autre, je projette la guerre de Troie. Léda, théorème du PPLPP. Léda, la laide, tes allitérations à 3 sous, je les entendais durant mon sommeil. M'avoir spolié de mon prénom Laetitia, je ne te le pardonnerai jamais. Moi, Laetitia, j'apporte la joie à mes amants, à mes maris. Toi, petite souche bactérienne, tu les viralises jusqu'à la mort. Je te révèle enfin le nom de ton père, il s'appelle Microbe, un bipède doté d'une macrotoxicité diffusant des gigas de méga-tétanos. Ta manière de décimer en douce, en toute inconscience, est une pâle et vile copie de son art. Hélène, dans mes souvenirs, la seule plaie inguérissable, c'est ta naissance. Les versions successives de ta venue au monde, que je te déversais au fil des ans, visaient à miner tes assises. Tu avalais comme une hostie mon récit d'un trip aviaire avec un signe dont tu serais le fruit. L'impossibilité de savoir qui était ton père t'a bien rongé, ma jolie. Et la couverture est donc de la photographe Sadie Von Paris.